Мин орто халымаҕа олоробут. Ыраах баҕайы буолан бу манна кэлэн көрдөрбөт игин буллаҕым дии. Ол иһин туох бастаан ол сүрдээх ыллахха кэлэһэлдьэннээх көмөйүн эриҥэтигэр этэ. Онтон саҕалаабыппыт дии. Туохтаах хайатынан саҕалаабытым билигин тугуйум буол инданым олох маннык иккистэҥкэ кирэҕин только тиги куоласпар баар Отуйабын эмтэнээрин салгыы эмтэнэн эрэбин. Подъязычный бу люкс Эти күөмэйим итинник, оттон ол иннинэ буола туох пятачный спорт. Ой, манна кэлэммин олох туохха түспүтүн снимакка. Он говорю, тело. Ага, биир мышку буккун баайы. Нэһиилэ доҕолонон хаалбыт. Аны бэйэбит буо бэйэбит торговлянан занимайсынабыт, постоянно бэйэбит күнүгэ маҕаһыыҥҥа үлэлиибит, чааһынай маҕаһыыннаахпыт. Ол иһин нэһиилэ турабыт. Онтон бу маны иһэн иһээччим ити көмөбүн кытта иһэр буоллаҕым дьэ хайыккын Иккис ыйыгар дуо? Значит, хаамааччы эбиппин. Бэйэм да билбэккэ хаалла уже. Ол Отут түһэ иликпин ата сыйбыкка. Атын иккиннэрэ ыалдьыбат. Вот, онтон ити көмөйүн били эмитиэри ааспытын кэнниттэн тохтотон биспит сылаҕаарыйан бараммын. Онтон бу дьэ кэлин эмиэ салҕаан эрэбин. Быйыл кэлэн көрдөрбүтүм ди көмүппэр били подъязычный туора диэн баар. Вот күн эпэрээссийэлиэхпит диэбиттиттэн куттанным, во-первых. Минин галасиялан диэтилэр да эһиилгээҥҥэ дылы батыйабын истэхпинэ аата үчүгэй көрөрүм буолла. Итинник.